Ya Allah, mangkèn osom panyakèt, ya Allah. Abdhina bân kalowarghâna abdhina mènta jhâuwaghi dâri panyakèt nèka, ya Allah. Bân rejekkèna abdhina palancarraghi, ya Allah. Amin, ya Rabbal Alamin. Sia-sia ku pertaruhkan harta, jiwa, dan raga. Oh. Nah, kakè, Jo. Dâteng dâri dimma, Kè? Ada di masjid, ya. Bâ, sè ka'dinto, Kè. Ma' andi' firasat ta' nyaman, ya, kan? Ayo, toju', toju'. Toju', toh. Dâri dimma bâ'na, Bang? Ya, tadâ' dâri bârâ', ya, Kè, bro. Biyasa lan-jhâlânan. Enjâ' kakè, Jo. Ma' bhuruna lem-malem entar ka masjid jârèya. Kol bârâmpa rè la? Ya la kol 12 lebbi. Pola kèng nongguin kotak amal bân, ya. Iyâ, enjâ', jhâ' engko' jâgâ tèdung bhâdhân cellep kabbhi, engko' tako'. Ko' polana neng dhing-ngèdhing neng YouTube ro polana bâdâ panyakèt ta'un, jâ. Aku. Bânnè ngajhi, Jo. Bolo, aro kancana. Nah, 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 nah. Nah, nah. Apa, Tè? Ya, ko' aberri' penjelasan sakonè' ka ra'yat langghep bhâi. Dhâddhi, Jo, mon cellep, kemigil, galau, dan lain sebagainya, aro bânnè ta'un. Tapè ro tandhâna, iyâ sakè' la, umum, ah. Kan memang dipukul rata untuk sekarang ini. Bânnya' neng masyarakat langghep bhâi. Neng Jakarta, macem-macem bânnya' sè dhâddhi sakè'. Dhâddhi, sè èalamè kancana kakè arèya ghellâ', ngoca' kemigil pas ngoca' ta'un, aro bânnè, sala pengertian. Tapè ta'un rowa biyasana kalowar-kalowarna ngettok pintu. Baik siang, otabâ malem kol 12, kol 1, kol 2, arowa ta'un. Tapè sè rawan rowa, Jo. Aro kol 12 malem. Mangkana kakè jhâ' kalowar malem. Kan kakè polè, Jo. Kèdingngaghi, kèdingngaghi. Mon entar ka Pangèran, jhâ' pèra' ngala' buton malolo. Ngèdhing. Oh. Ai, ghi' acangnga'. Ya, bodoh.